Halo, halo, halo guys. Selamat datang kembali di game Ghost of Tsushima. Kita akan lanjutkan game Jin Sakai. Guys, Ghost of Tsushima DLC Iki Island ya guys. Kita lanjutkan misi kita, The Lightning Storm. Jadi kemarin udah selesai misi sampingannya, kita lanjut ke misi utamanya ya guys. Oke. Speak with Fune. Jadi Fune itu pemimpin rider ya. Pemimpin rider, namanya rider guys. Oh itu di atas guys. Nggak bisa guys. Bentar. Kita naiknya gimana guys? Duh ribet bener. Bentar. Nah gitu. あっぱれだ。あんたに礼を言うことになるとはね。よく船を沈めた。それが礼か。得意になるな。ようやく船を沖に出せる。どうしても対馬に帰りたいってんなら止めはしない。あと数日で壱岐の民は毒の餌食となるか猛虎に下る。もし壱岐が落ちれば次は対馬だ。よくわかった槍川の陣。それじゃあ共に大高狩りに励むとしよう。少く前精鋭を引き連れて大高は境砦を立った。企みがあるようだ。行き先は不明だ。跡形を残さない。だが砦から消えたのだが、精鋭を連れたのならば守りが手薄の今のうちに奪い返せる。万兵が少なくてもたやすくは抜けない。あそこには捕虜がいるからね。ひどい拷問を受けて大高に下るまでいやおうなしに毒を飲まされてるんだ。ああ、しかとこの目で見た。捕虜の中に私らの仲間もいる。あいつらを救えば砦を奪えるはずだ。それでようやく戦に臨むだけの兵が揃う。隠れ家の守りを固めておこう。砦を抜けば穏便にはすまんぞ。受けて立つだけさ。 The Lightning in the Storm. Petir dalam badai. Badai dalam petir. Judulnya ngeri guys. Jadi kita di sini misinya merebut kembali merebut kembali benteng Sakai, bentengnya ayah kita ya, yang pasti peninggalan ayah kita di benteng itu. Kita rebut kembali karena di situ juga ada orang-orang si rider ya yang ditangkap juga di situ, jadi sebagai tambahan bala bantuan. Kita panggil barongsai. Oke. Jadi ini barongsai kita guys. Oh sana guys, tinggi banget ya. Harus naik sih. Jadi ini kita ke benteng Sakai lagi, yang dimana kita di awal itu ditangkap sama The Eagle itu di sini ya, di benteng Sakai ini, yang kita diminumin racun guys. Udah nggak bisa lagi lewat sini, kita putar guys. Kita tantang guys. Aduh nggak kelihatan anjir, nggak kelihatan serius. Oh, ada bala bantuan guys. Ini bantuan, anjir. Bantuan dari The Rider ya. Kita tendang guys. Namma どこに隠れておった？しばらく後をつけて分かった。
あんたが猛虎を呼ぶようだ。餌にされておったか。Oke, kita dibantu sama para rider. Kita lanjut. Jadi emang para rider itu dikurung di benteng Sakai ini, guys. Karena udah dikuasai sama bangsa Mongol, The Eagle ya. Dikuasai sama The Eagle. Banyak rintihan-rintihan wanita, guys. Sangat berbahaya ya. Rintihan-rintihan wanita itu sangat-sangat berbahaya. Hahaha. Jadi buat kalian yang cewek-cewek suka merintih itu sangat berbahaya, guys. Kita harus tolong, guys. Oke, free the prisoner ya. Bebaskan para sandera. Oke. Kita pelan-pelan aja. 仲間、まずは猛虎を始末せねば。 Oh itu, guys. Disuruh kerja paksa mereka, guys. Kita harus bunuh yang ini sih, guys. Dukun-dukunnya dulu sih, guys. Hancur. Anjir, kita terbang loh, guys. Kita terbang, guys. Kita dikirim terbang. Kita tusuk. Kita jangan beri ampun, guys. Oke. Kita selamatin, guys. 不可の仲間か。猛虎に捕まるまではそうだった。お前はもしや侍か。案ずるな。仲間を救い砦を奪うよう不可から頼まれた。大高は去ったがクンビシュという男を残した。あいつは捕虜を拷問してる。打ちのめして大高の毒を飲ませるつもりだ。ここで始末するほかないな。お主は不可のところへ。手を貸す。戦いたい。ベグを探しておけ。 Oke, ayo join sama aku. Oh, tapi ada suara, suara Mongol. Kirain masih ada bangsa Mongol, guys. Kita panah dulu yang di atas. Headshot, guys. Lagi. Ini dukunnya. Sisanya tinggal kita bantai. Anjir, ketahuan. Benar-benar. Anjir ya. Kita udah sangat keren gitu. Oh, gendut. Kita bantai yang gendut, ya. Oke, mana lagi? Kita ambil itu, guys. Ammo dulu, guys. Nah, gitu ya. Sini ada apa? Kita ambilin. Oh, kita udah bawa pasukan banyak nih. Cih, bentar, kita nyerang. Kita serang ke dalam, guys. いつまで耐えればいいんだ。その話を。お前は死ぬのか。
衆生のためだ。父すら守れぬ男が父の砦を守れるわけがない。聞いてはならん。 Oh, kita masih dibayang-bayangi sama itu guys. 俺をこじ開けろ。俺を救え。 Dibayang-bayangi racunnya ya. Mana lagi? Mana lagi? Itu dukunnya guys. Kita bunuh dulu dukunnya. Oh. Oke. Kita bebasin. レグを探しておけ。 Mana lagi? Oh itu guys. Oh enggak itu gue. Oh gini guys. Kita tendang aja guys. Kita tendang guys. Oke aman. Kita lanjut. Oke kita bebasin. Oke. Anjir. Ini bisa ganti-ganti senjata loh. Gir. Kita bebasin semuanya. Gue dibakar guys. Oh iya kan dibakar guys. Oke sangat-sangat mengerikan. Oh pada dipanah. Kita harus bunuh yang mana dulu. Mana yang mana lagi? Nih dukunnya guys. Gila. Ini gila guys. Ntar dukunnya masih ada guys. Mampus. Dukunnya udah mati semua. Wih. Oke. Kita bantai semuanya. Bentar. Anjir, kalau ini harus pas banget serius. Bentar. Wow, tertendang guys. Oke. Oh, dia bukan pakai ini guys, tapi nggak apa-apa. Kita lempar kunai.
Aman ya. Oh ini masih guys, tidak kirain temen serius. Kirain temen kita loh. 開けた押し進め Anjir, ternyata bukan temen guys. Ya Allah, kita liatin dari tadi tuh kirain siapa loh. Bentar kita cari supply dulu. Di depan kemungkinan masih banyak musuh sih. Oh apa ini guys? Nggak, kita kumat lagi guys. 己が父を死なせた。 Kita selalu dihantui rasa bersalah ya. Rasa bersalah, menyalahkan diri sendiri ya guys. Karena kita nggak bisa nyelamatin ayah kita. Tapi sebenarnya bukan salah kita sih. Harusnya ya kalau dipikir secara itu. Oke, kita harus menyelamatkan para tahanan. ある夜父は腹を Komar 空か lagi せた賊を木に吊るして罰したの。それとどこに差異があるという。やはり戻ったか、侍。霊薬を受け取ったのだろう。あれは勇士への花向け。樹脂となりうる者にのみ送られる。俺を樹脂にする。それが望みか。お前は生まれ変わりつつある。花向けを受け入れ、樹脂となり、蒼天を舞う術を身につけるがよい。さなくば俺がこの手で潰してやる。花向けだと呪いなど受け入れん。 Kita duel dengan Kun Bin. Kun apa namanya tadi guys? Kun Bin atau siapa ya? Jenderalnya Mongol di sini guys. Dia punya 3 senjata loh. Tombak, pedang, sama perisai guys. Kita gaya bertarungnya pasti ganti-ganti nih guys. O前も砦に吊るしてやろう。花向けの無駄だ。 Oke, kita ganti. Oh, tombak guys. Oh, pedang guys. Kita ganti. Anjir, telat. Oh. 大高様に下れ。樹脂になぞなるか。 Gila.死をもって償うがいい。 Oh, tendang guys. Oke, kita ganti pisau. Pisau. Gaya bertarung pedang. Oke. Oke. Sini. Akan di strike. Dia kabur guys. Kita kejar guys. Anjir, kamu kabur guys. Dia kabur guys. 待て。 よくも花向けを無駄にしよって。 Udah lempar bom lagi, gila.
Anjir. Langsung kita bunuh. Bunuh langsung kita jatuhin. Oke, jadi misinya udah selesai guys. Kita udah menguasai benteng Sakai lagi. Kumbi氏は多くの友を殺した。 Double effect あい metal つが報い jump. を受けてよかったよ。たとえあんたが侍だとしてもな。Oke, 助力があったからだ。大高は全て見通していた。それゆえ守りが薄かった。みすみす釣られことづてを受け取ってしまったか。だがクンビ氏は死んで砦は取り返した。ありがとよ。おかげで戦える。無傷の者は不可のところへ。残りはここにとどまれ。修繕すれば猛虎兵とて近寄れまい。そうしよう。だがその前にこいつを受け取ってくれ。侍の方がうまく使えそうだ。ああ、礼を言う。気をつけろ。不可の隠れ家で会おう。 oh kita dapat saddleback guys. Jadi kita bisa ambil item di sini guys. Kita bisa bawa banyak itu sih guys. Item-item guys. Oke, udah selesai ya. Jadi dialihfungsikan ya. Sekarang yang dulunya apa namanya? Yang dulunya kita ayah kita kejam dan benteng ini terkenal sangat ditakuti sama orang-orang di sini. Sekarang kita menjadi pelindung di sini guys. Kita coba ke sini apa ya guys? Enggak sih, kita ke sini guys. Mana Kenji? Oh bukan bukan ketemu di sana ya? Oh iya, ya bener sih ke sana guys. Nah di atas guys. 侍が堺砦で助けてくれた。 Oh kita jadi perbincangan. 槍川の陣か。人暴れしてきたそうだね。手下が生きて戻って堺砦も手に入った。ようやく大高を相手に渡り合える。行き先はつかめたか。まだだ。でもいいことを知った。留守の間大高が樹脂に当てた文を手に入れた。ある侍を生け捕りにしたいようだ。名はあったか。いや、でも誰のことかは見透かせる。わからないのはなぜ大高はあんたを生かした。 I don't know. 対馬の司祭を聞きたいのか、見せしめにしたいのか、当人に聞け。隠してることがあるようだね。不可、陣、大高は見つからずじまいだったが、猛虎の石膏に出会わせたんだ。奴らこっちに向かってた。崖には猛虎が大勢いるぞ。隠れ家には見つからずに入ったが、遅からずここが見つかっちまう。復讐であろう。我らは戦船を沈め、訓備士を切り伏せたからな。船で逃げるしかない。二度と故郷を取り戻せなくなるぞ。死ねってことか。奴らを集落から離し、陸で戦おう。
多勢に無勢だ。侍との戦では地の利を生かしたはず。不意打ちはどうだ。俺たちがよく知ってる地で。木田触れの村。策は天蔵、皆を集めな。すぐに立つ。Massacre Akidafur Village. 幾人か先に行かせた。猛虎を木田触れに釣り出して Massacre くれ itu る。 kan itu ya guys, apa namanya? 村の者はどう Kuburan する？ massal. もぬけの殻さ。人斬りが滅ぼしたからね。父は民をなで切りにしておった。 Oh iya. 己はただ見ているだけであったな。 Jadi ヤグラだ。この地を見 jadi 渡 zaman そう。 dulu ayah kita di sini membunuh orang-orang di sini guys, pembunuhan massal ya. Apa sih pembantaian itulah guys. 見込みのある地に人を置き、我らは馬上で控えよう。ノビを止める手立てだな。 Oke, kita akan menyurvei tempat 人を penyergapan 奥にして kita も guys. 広すぎる。どこがいいんだろうね。父のように罪なき民を殺すつもりのようだな。林だ。あそこに巣人忍ばせよ戦船から奪ったのろし筒が使えそうだな。う。猛虎を見た刹那に打ち上げさせる。いい合図になるね。あばら屋と蔵に人を隠せるか。村の者が隠れた場所、おののき叫びながら。猛虎が近寄らなかったら。騎兵で税の脇をつき、腕づくで寄らせる。 Jadi bayangan-bayangan masa lalunya dihantui あそ terus. こはどうする？この村の者は己の父を見た刹那に死ぬ定めを悟ったはずだ。村人が退却した地。おい、今何と言った？いや、兵が不利になればあそこに退却だ。ありもので補っておいた方がいいね。おのおのを配置へ。我らは後方だ。己の父はこの地で恐怖をまき散らした。己が防げたはずの恐怖を。 Jadi dikasih gambaran-gambaran zaman dulu ya, ketika ayah kita nyerang 猛虎を見たら合 sini. 図を。 Itu yang mengganggu jin sih. ここの村人が退却した時見てたな。あの鬼のような仕打ちも。あれが鬼だと。丸腰の村人が残らず殺されたんだぞ。兵を隠しておったからだ。無実の連中もな。奴らに戦の作法などなかった。不意打ちや罠で大勢を殺し、寝首までかいたのだ。だからどうした？身を守ったまでだ。この村の出の友がいた。あの戦で首を切り落とされて、探し当てるのに7日と7番かかった。辛かったであろうな。どの口が友の首を探し回る辛さわかるわけがない。酒井が何人殺したかは知ってんのか？あまただ。俺が止めるべきだったが。止めなかった。だから他の奴が止めた。俺の目の前で助けられたはずなのに。来たぞ。馬に乗れ。 Oke, saatnya kita menyerang guys. Tadi bercerita sedikit ya. Jadi ayah kita emang 天蔵、ジン、続け。 udah menghancurkan banyak banget sih di daerah sini guys. Di Iki Island. Dan kalau bisa kita harus memperbaikinya, tapi kita nggak bisa 父 ya. を殺した者と共に戦う。父は悲しむぞ。 C. Oke, berapa meter lagi nih? Oh, di sana guys. 来たぞ正面。このまま突き入る。 Kita seruduk guys. 一人も生かすな。 Gitu ya. Anjir, dari mana serangan?
Mampus, mampus, mampus. 猛虎の遠兵が来た Oke. ぞ。相手をして動きを封じる。かかれ。 Bentar. Kita pada dukun-dukunnya guys. Oh nggak mati. Anjir. Oke. Oke. 終わったぞ。楽な相手だ。なあジン。幸先は良い。合図。猛虎が来てるんだ。よし、馬に乗れ。 Mana lagi nih? Kunai. Oke. Oh, ke sana guys. ああ、昔を思い出すね。塚は楽しんでおる。かように侍を殺したのであろう。 Jadi mengganggu kawan lo serius ketika kita itu guys. Ketika kita 猛虎をもてなしてやるぞ。 dikendalikan sama The Eagle guys. よくやった。見ろ、来たぞ。樽を狙え。 Ada yang lempar bom guys. Bentar. Oh ini guys. Oh, mampus lu, hah? Mampus. すべて倒した。今のところ滞りない。あのありさまは忘れられぬ。人の Oke, 生 kita き ambilin 血で itemnya 土が punah. 赤に染まっておった Itu ya の guys. さあ Oh 活 ini 目 zaman して dulu み guys. よう。 Ketika ya kita 酒井 membantai 忠の warga 所 desa 領 sini. を人斬りの咎を。黙れ。今度は西からだよ。いつまで続くんだ。行くぞ。大事ないか。ああ、急ぐぞ。 Oke, kita kesana lagi guys. 後ろの守りは整ったか。今少しかかるはず。ここで猛虎をとどめねばならん。 Jadi kita benar-benar dihantui terus-terusan sama masa lalu kita loh ya. 静かすぎる。 Masa lalu kita dan ayah kita guys. Dimana ketika 調べてみるぞ。 invasi samurai ini warga di sini dibantai.
猛虎に捕まったのか。下がれ。俺が忍び込み奴らの隙をつく。 Oke, kita harus ke sini. Apain? Kita naik aja, guys. Ini apa, guys? Oh, sake banner. Banner. Kita matiin dukunnya dulu sih, guys. Kita cari dukunnya, guys. Sebenarnya itu sih dukunnya, guys. Iya kan sih? Iya sih, dia, guys. Sini. Aduh. Kita terbang seperti biasa. Tadi terbang ya. Dia kabur, guys. Anjir, kabur ya. Hah? Dia kabur. Mampus ya. Mampus. Ngapain dia kabur-kabur? Ini orang diapain, kasihan bener. Jadi kepalanya dimasukin ke kayu ya. 逃がしてやる。ありがとうございます。恐ろしかった。また合図。四方からだ。大高族が動いた。数が多すぎる。勝負にならねえ。ここまでか。お主ら馬に乗れ。櫓まで引け。そこで迎える。ジン、先駆けろ。下がれ。一度引く。 Oke, ini sangat banyak, guys. Sangat banyak. 俺たちの仲間だ。猛虎に追われてるんだ。助けるぞ。 Banyak banget. Di kudanya si apa? Kudanya si ini, Kune kenceng banget ya. Oh. 十分に遮った。守りまで引く。せきとどめろ。死んでも負けるんじゃない。どうしよMana dukunnya? Dukunnya mana? Oh, itu, guys.
Oh, masih ada guys. Bentar, bentar. Masih ada dukun ya? Mana dukun? Oh, ini guys. Dukun Edan. 援軍が向かっておるぞ。皆殺しだ。 Meledak kalian. Bentar. Anjir, ayo kita bangun, kita bangun. 王が崩れてきた。 Dia kabur guys. Oh, お前は死ぬのが主情のためだ。ジン。お前は死ぬのが主情のためだ。覚えがあるぞ。父上の仇。幻だろう。大鷹の毒だ。もう一度唱えてみろ。その首切り落とす。やれよ。この土は人の血を好む父上様が吸わせたからな。救おうとなされたのだ。父上のことをなぜ黙っておった。俺をたばかったな。騙してたわけじゃない。酒井忠は敵だったが、あんたとは。なぜかようなポンプな父を害した。知らねえよ。うんだ。酒井は何十も切ってぶっ倒れた。足を折ったんだろうな。俺はとどめを刺しただけだ。ほら、さっさと殺せ。いや、まだだ。父上を戦場谷に誘い入れたのだったな。同じ手を大鷹に使う。俺たちだけじゃ無理だ。深と話せ。谷で落ち合うぞ。あんたの素性を隠しきれない。なあ、分かってんのか。構わん。全て明かせ。俺の名も息のため戦うことも父上とは違うことも。さなくは己を切っていた。
Jadi misi ini adalah misi benar-benar banyak peperangan sih guys. Dan kita udah tahu jadi yang membunuh ayah kita itu adalah siapa tadi namanya guys? Lupa ya. Lupa tadi apalah namanya guys. Kita coba jalan-jalan guys. Kayaknya ada misi sampingan buat bantu bikin itu sih guys, bikin rumah penduduk, rumah warga, rumah orang, rumah seseorang tuh guys. Tapi nggak tahu kita di mana sih. Yang pertama kita udah ketemu di hutan, terus yang kedua kita ketemu di mana belum tahu. Makanya kita coba kesini dulu. Kalau nggak ada udah kita lanjut ke misi aja. Di sini kayaknya. Kita coba kesini guys. Kalau nggak ada udah kita lanjut. Sambil jalan-jalan. Biar nggak bunuhin orang terus gitu ya. Dari kemarin kita kan bunuh orang. Bukan di sana. Jadi untuk teman-teman yang udah nonton video ini, jangan lupa saya ingetin lagi ya buat like and subscribe. Buat teman-teman yang belum subscribe dan juga belum nge-like, support teman-teman sangat dibutuhkan oleh channel-channel baru seperti saya ya guys. Nantinya buat teman-teman yang belum pernah ada request game ya, jadi buat teman-teman yang mau request aja ya guys. Tapi jangan kaget ya kalau mainnya amatir gitu ya. Tertubruk ya. Sini. Barongsai dilawan. 危うく毒を飲まされるところだった。行け。確かめろ。 Barongsai dilawan. これをお受け取りください。 Coba guys, kita di mana ya? Sebentar. Kan di sini. Kayaknya di sini sih guys. Kita coba ke sini ya guys. Oke, kita coba ke sana. Kita lewat travel aja lah, kelamaan. Dari sini aja. Dari sini lebih dekat. Kayaknya di situ ada misi sih guys. Makanya kita coba ke sana. Ada misi sampingan yang belum kita dapat. Nah, ya kan guys. Ini misi sampingannya guys. Kita harus bantu orang ini guys. 家はどうだ。滞りない。多分一から何か作ったことは？あるとは言えんな。それがいい。獣を飼って皮を剥ぐ手立てを学んでるんだ。普通は外から教わるんだろうけど。聞くが、親は侍の襲来で死んだのか。その時の大水で死んだと聞いた。それからしばらくババが育ててくれた。 Oke, kita kasih kulit. 少し余ってしまってな。何度もありがとう。本来ならあなたを頼らず
一人でやらなきゃいけないのに。もとより家を燃やした猛虎が悪いのだ。畑仕事をしてたから何も持ち出せなかった。だけどやり直すしかない。Kita udah bantu. Jadi nanti di sini kita dapat rumah. Dia bangun rumahnya guys. Terus lanjut ke sini apa ya guys? Coba guys. Kayaknya di sini sih. Jadi sini adalah bangkai-bangkai kapal banyak banget ya kalau di pinggir-pinggir pantai Pulau Iki guys. Biarin cuekin. Sini bukan, gak ada ya? Oh ada. Oh masih di belakang guys. Terus si Mongol ngejar terus apa ya? Bodo amat lah ya guys. Bodo amat. Nah ini guys, tuh. Kita ketemu ini lagi. Kita bantu lagi guys. お主、浜で会うとは驚いたな。実は家を建てるのに鉄までいるなんて知らなくて、こうして鉄を集めてる。壱岐ではここが一番だと思ってきたんだけど、船が羨ましい。なぜだ。ボロボロだけど元の形がわかるだろ。俺の家族の持ち物。 Sekarang dia butuh besi. Tadi kulit hewan, sekarang dia butuh besi guys. また一から作りたいんだ。家を、家族を。まずはここから鉄を探さなくちゃ。どちらも手に入らない。 Oke, kita kasih. 少しは足しになるか。これは受け取れない。あなたが建てたことになる。遠慮するな。多くの家が燃えた。故にお主の力になれれば嬉しい。では、Oh, kita ありがたくい berdonasi. ただきます。家の場所は境砦の西にある草原。いつの日か招待する。約束だ。約束だ。 Helping hand. Mana? Homestead. Gak bisa loh. Di sini kah? Oh iya bener, helping hand di sini ya. Jadi kita membantu orang itu buat bangun rumah guys. Kita sangat apa sih? Sangat baik hati ya. Berdonasi. Jadi gitu ya teman-teman, juga harus senang-senang berdonasi ya. Ini juga gua di sini juga pengen didonasi juga guys. Anjir apa itu? Udah kita bantu. 今日聞いた兵が気張って
Masih ada. Oh itu guys. Dua guys. Dukun gila. Udah gitu aja. Gak jelas. Ayo. Mana tadi? Tadi kita di situ sebenarnya nggak. Oh ini rumahnya guys. Udah jadi guys rumahnya guys. Cepet banget bikinnya. Oi friend, halo friend. 本当に来てくれた。ああ、まだ名を聞いてなかった。俺は太郎だ。陣でよい。これを一人で建てたのか。驚いたぞ。大行に聞こえるだろうけど、俺の自慢の家だ。手伝ってもらったけど、見て、天井の梁はあなたの材木だ。ここからじゃ見えないけど、川は茅の下、あの角はあなたのくれた鉄が支えてる。使わないよう心してたけど、観念したよ。一から何かを作ったって、これで言えるだろ。俺はこの家でいつか家族を作る楽しみができた。ありがとう。かつての俺は息の家が焼ける様を見ているほかなかった。この家は俺にとっても門出になる。Oke, helping hand udah selesai. Jadi kita emang benar-benar membantu dia, seseorang, berarti nggak tahu lah, nggak ingat-ingat namanya, buat bangun rumah ini guys. Manfaatnya apa ya? Tahu manfaatnya apa guys? Yang jelas itulah. Oh kita bisa fast travel aja sih. Oke, mungkin sampai di sini dulu part ini, karena udah terlalu panjang durasinya. Kita lanjut ke part selanjutnya guys. Perjalanannya kayak sepertinya udah mau hampir selesai sih. Jadi stay terus di channel ini. See you guys.